So the second question here is how to increase joy to practice in obstructing conditions. ต้องทำยังไงครับที่จะสร้างความรู้สึกขึ้นในใจว่าอยากจะปฏิบัติโดยที่อาจจะมีอุปสรรคต่างๆในสิ่งแวดล้อมนะครับในชีวิตก็ต้องหาอุบายก็หาอุบายให้ศรัทธาในการที่จะปฏิบัตินี้การปฏิบัติอุบายทางปัญญาแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันบางคนก็ใช้อุบายแบบนี้จึงทำให้มีความขยันในการที่จะภาวนาบางคนก็มีอุบายอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้มีกำลังใจในการปฏิบัติมันก็แตกต่างกันไป Each person has to find a skillful means for themselves as to give rise to this wish of wanting to practice. And whatever skillful means a person uses, it will vary from person to person. And so you have to find out for yourself what motivates you to want to practice. สำหรับเรานั้นเคยใช้อุบายปัญญาอย่างเดียวในการปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาสและออกบวชคือเราพิจารณาความตายทำให้กระตุ้นเตือนจิตใจเรานั้นไม่ประมาทและรีบขวนขวายเร่งรัดบำเพ็ญบารมี For myself and great urge to practice, what worked for me was the contemplation of death. So as to see the imminence of death, which then gave me this prod to actually go about the practice. ความจริงเราเคยเห็นความตายตั้งแต่ตอนอายุ16-17เห็นสุนัขถูกรถชนตายเราเดินออกจากบ้านไปตามในหมู่บ้านเห็นสุนัขถูกรถชนตายอยู่ข้างทางเราก็เดินเห็นเลือดไหลเราก็เดินผ่านไป Ever since being in my later teens, I started to reflect upon death. It was a time leaving my house, having to walk past an area where at that time there was a dog which had been run over, and the first time I saw it, you could still see the blood oozing out of the dog. แล้วเราก็พิจารณาว่า สัตว์ก็มีเนื้อหนังมังสาเหมือนมนุษย์เราเนี่ยแต่เมื่อมันลมหายใจแล้วเนี่ยร่างกายเขาจะแปรเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ And I saw that this animal, this dog, it was just made up of blood and flesh, just like I am, and that its nature was just like this, just to break apart. คือวันต่อมาเราเดินผ่านไปตรงนั้นอีกเราก็เห็นเขาลากสุนัขเข้าไปข้างทางลึกๆ2-3 วันผ่านไปเราก็ได้กลิ่นเหม็น The days, the walking past this dog, because it was still in that same spot, although it had been dragged into the bush a little bit more, then it started to have a rather offensive smell. เราก็เป็นเด็กซึ่งอยากรู้อยากเห็นเราก็เดินเข้าไปดูข้างทางก็เห็นร่างกายของสุนัขกำลังเน่า And being a curious child, I wanted to see what this decomposing dog looked like, so I actually walked off the side of the road into the bush just to see this rotting dog. ตอนในช่วงนั้นเราเดินผ่านตรงนั้นทุกวันเราก็จะเข้าไปดูร่างกายของสุนัขเกือบทุกวัน And I had to walk past that spot almost nearly every day, and so every day I would always walk into that place just to check out this rotting dog. เราเห็นร่างกายเขาเน่ามีหนอนชัยแล้วก็น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลนองทับแผ่นดิน You could see the body rotting and the pus coming out of the body and all the maggots that were crawling over the body. แล้วในที่สุดขนหนังเอ็นกระดูกก็พุ่งออกกระดูกแล้วก็แฟบลงแล้วก็กลายเป็นธาตุดิน Ultimately, over time, just seeing as the body started to dry out, the skin just started to pull in on the body and become just a dried up skeleton until eventually the skeleton just started breaking down. ในชีวิตเราเห็นว่าไม่ว่าคนและสัตว์เมื่อร่างกายแตกทลายไปแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ And I saw, and I could reflect that for animals or for humans, it was the nature that the body would break down like this. อีกครั้งหนึ่งตอนเรา
ตอนเราอายุสัก20-21เราขึ้นรถประจำทางไปจะไปเรียนหนังสือ Another time when I was about 20 or 21, I was traveling on a bus to go to university. เราเห็นคุณแม่ขึ้นอุ้มเด็กขึ้นมาอายุสักเดือน2 เดือนหรือ2-3 เดือนเนี่ย ไม่มีที่นั่งเราก็ลุกให้นั่งแล้วเราก็ยืนหัวโลกแล้วก็เราก็มองไปที่เด็ก A young mother got on the bus that day. She was holding a young baby of maybe no more than 2 months old. And so I got out of my seat to give her my seat, and standing there I was just looking down at the baby. แต่จิตเราก็คิดนึกพิจารณาเองว่าเด็กน้อยเนี่ยกว่าจะเดินได้พูดได้ช่วยเหลือตัวเองได้กว่าจะอายุเท่าเราเนี่ยก็ผ่านความสุขความทุกข์มามากมายเหลือเกินจิตเราก็เกิดสังเวช My mind actually thought that before this young baby was to grow up to be the same age that I was, it has to learn to take care of itself, has to go through all forms of happiness and unhappiness in the world and experience a great deal of suffering. And this realization actually gave rise to a sense of dismay. It was a very sobering realization. แล้วเราก็มองไปข้างหน้าเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง รู้สึกว่าเขาจะไม่สบายกำลังจะไปโรงพยาบาลจิตแล้วก็พิจารณาว่าคนทุกคนทำไมหนีไม่พ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้เลยไม่วันใดวันหนึ่งเราก็คงมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นจิตก็เกิดสังเวชลง As I looked forward in the bus, I could see a lady who was obviously sick, and then my mind just started to reflect that there's absolutely nobody who can escape from sickness, and that I myself, one day or another, must also be in that same situation, be experiencing sickness. And once again, this sobering realization gave rise to this deep sense of dismay in my mind. แล้วเราก็มองไปข้างหน้าเห็นคนสูงอายุสัก70จิตแล้วก็พิจารณาว่าไม่วันใดวันหนึ่งเราก็หนีไม่พ้นความชราไปได้จิตเราก็เกิดสังเวชลง On that day, towards the front of the bus, there was an elderly man sitting there. He must have been in his 70s, and then my thinking just naturally went in the direction of thinking that nobody can escape from aging. And once again, this realization gave rise to this very sobering sense of dismay in my mind. ในรถไปทางนั้นน่ะที่นั่งเต็มหมดคนยืนก็ไม่ถึง10 คนหรอกเราอยู่ที่ท้ายรถเราก็มองไปทางแล้วก็มองไปข้างหน้าไปเห็นคนขับกำลังขับรถตะบึงไปข้างหน้า As I was standing there in the bus, this full bus, there must have been maybe about 10 people standing and all the seats were taken. As the driver was speedily driving off, I thought to myself, where is this bus going? ก็มีคำถามเกิดขึ้นในจิตของเราว่าคนขับรถเนี่ยเขานำพาพวกเราไปไหน The question that arose in my mind is, where is the driver taking us all? แต่คำตอบที่ได้ในใจนั้นอีกขณะจิตหนึ่งก็มีคำตอบเกิดขึ้นมาว่าทุกคนกำลังเดินทางไปสู่มรณะ But the answer that arose within my mind in the next moment was that everybody in this bus is traveling towards death. จิตของเราก็เกิดสังเวชลง And the mind was then overcome again, once again, with dispassion or disenchantment. ในความจริงนั้นในวันนั้นเราจะไปเรียนหนังสือบางคนอาจจะไปทำงานบางคนอาจจะไปทำธุระแต่ว่าคำตอบที่ได้นั้นไม่ได้ตอบแบบนั้นตอบขึ้นมาว่าทุกคนกำลังเดินทางไปสู่มรณะคือความตาย In truth, in that bus, there would have been people who were going off to work, some going off to study, some going off to take care of different affairs in their life. However, the answer that came up in my mind was that everybody in this bus was traveling towards death. แต่ก่อนนั้นเราไม่เคยได้พิจารณาถึงความเจ็บความแก่ความตายเลย Before that point in time, I never thought of reflecting upon aging, sickness and death. มีวันนั้นไม่รู้เป็นยังไงจิตคิดพิจารณาใคร่ควรถึงเรื่องความเกิดความแก่ความเจ็บความตายแล้วจิตเกิดสังเวชลงมาก And the mind at that time just kept reflecting about birth, aging, sickness and death, and kept giving rise to this feeling of disenchantment or dismay.
ในชีวิตที่เกิดในชีวิตในชาตินี้ตั้งแต่เกิดขึ้นมาจนอายุ20 กว่าปีไม่เคยเห็นความทุกข์จริงจังภายในจิตใจ For up until that time being about 20 or so, for my whole life, I've never really experienced any real suffering in my heart. จิตเราก็พิจารณาแค่คนว่าถ้าเรามีความเกิดขึ้นมาเราก็จะหนีไม่พ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยหนีไม่พ้นความชราหนีไม่พ้นมรณะจิตเราก็เกิดสังเวชแล้วเรามีความคิดว่าเราจะทำจิตของเราให้พร้อมที่สุดถ้าจิตเราพร้อมเมื่อไหร่เราจะบุญ At that time, my mind reflected that if I were to take rebirth again, then I must meet with all these things once again: birth, aging, sickness, and death. And so I thought to myself that I must go about developing my mind, and whenever I'm ready in my life, and when the conditions are right, then I will ordain. แล้วการพิจารณามรณานุสติขั้นสุดท้ายคือ ตอนที่เราจะตัดสินใจบวชเราได้อ่านปัจฉิมวาทของพระเจ้าในคืนหนึ่ง4-5 ทุ่มเรายังไม่ง่วงก็เปิดหนังสือที่คุณพ่อมาวางไว้ที่โต๊ะในห้องนอนพอเปิดหนังสือธรรมะขึ้นมาก็เห็นปัจฉิมวาทของพระพุทโธที่ตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดสังขารทั้งหลายมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา The last time, as a layperson, that I contemplated death in any meaningful way was one evening at home. I chanced to pick up a Dhamma book which was lying on the kitchen table. It was the book of my father's, and as I opened up the book, I came upon the final exhortation of the Buddha, where he instructed the monks that the nature of all conditioned things is to vanish and disappear, to strive on diligently to achieve one's goal. จิตของเราเป็นหนึ่งมากอ่านปัจฉิมวาทของพระเจ้าทุกคำพูดจิตเราไม่คิดเรื่องอะไรเลยจิตเราอ่านทีละคำทีคำจิตเราเห็นว่าร่างกายและจิตใจเรามันไม่เที่ยงเกิดขึ้นมาแล้วจะมีความแตกต่างที่สุดจิตเราเกิดสังเวชมาก Reading over these words of the Buddha that were written in this book, my mind was very focused at that time. There was no other thinking going through my mind, and while reading it, I could see that the nature of the body and the mind was impermanent and absent of self. มีการพิจารณามรณานุสติหรือพิจารณาถึงความตาย มันทำให้ตุ้นเตือนจิตใจเรานั้นให้ตัดทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แล้วเราก็สามารถที่ออกบวชได้ And it was through the contemplation of death like this that enabled me to cut off the ties that I still had with the world and think of coming to ordain. แล้วเราก็ใช้มรณานุสติกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานที่ใช้ประจำทำให้เรามีความศรัทธาในการกระทำความเพียรไม่ประมาทในทุกๆวัน And in ordaining, I used the reflection on death every day. It was something which really motivated me to go about the practice in every day. เพราะฉะนั้นโยมต้องมาผลิตอุบายปัญญาให้เกิดขึ้นมาเองว่าจิตของเรานั้นอะไรอุบายปัญญาแบบไหนจะกระตุ้นเตือนจิตใจเรานั้นให้ขยันทำความเพียรให้ปรารภในการที่จะสร้างความดี Therefore, you have to find your own skillful means. It will encourage you to go about the practice and motivate you to go about this practice and to develop goodness.